Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormaye 12 taríkka hodún gundha eri diyé dé, inor kissú hotá. Sendafra gorédde héçe bútore kissú gonlanir kissú hotá. Zallá kiyé no táke, hítallá Alla táke. Duniyair doroza beggún bon ói gilé yó Allar doroza kúla táke. Duniyair thíyaye kucíc gorí Allar dorozaré bon gorí no fare. Allaye ziyán tuáñr uore formaiye, yían tuáñr uore diyé, ziyán tuáñlla raikké, hámaka ói zaibou, gorí zaibou, di zaibou. Yían Allar nezam. Rohingyallá kiyé nái, Alla asé. Rohingya besára ói gilgói dé ottót Bormá thíyaye háiccé Mog Buddhist. Bormá thíyaye háiccé, lekin Rohingya háinde. Ehón Rohingya na homaz kom hañda no foillé yó, bicí háñci yó, háñci yó no. Mane ki, Bormár héddur perecanit no. Rohingya eddúr perecanit no dé, Bormár héddur perecanit no. Añára mogor tarálla sinta gorí farir, tará tarálla yó sinta goríballa buliyóre hé pozíconot uddá Allaye taráre no raké. Añára besára ókkole tarálla sinta gorí farir, tará nize nizolla sinta goríballa buliyóre, bafiballa buliyóre, point yíantor mazé uddá Allaye no raké. Kiyólla, étalla hoóidde ki, zallá kiyé no táke, hítallá Alla táke. Duniyair doroza iín bekkún bon ói zaigói fare, lekin Allar doroza ziyán asé, yían hámaka kúla táibo. Duniyair rizik bolke tuáñre bicí maincé kucíc goríbo tuáñr rizik bon goríbolla. Abodon ói no fare. Hámaka, hámaka Allaye doroza baijjai tuáñre foóñsai dibo. Khairihi wa sharrihi minallahi taala ziyán asé, yían tuáñr uore hámaka ói zaibo. Bahár surot, aziya ziyán kissú goto 12 taríkkar zin gundha cánda ókkol neelai dil de asé. Gundha hoódde korib 23,700-or uore. Héçe 600-700 Rohingya yó asé enkora. Toi Rohingya ginte hotá bola zuri fasaiyére dase raikké de, lekin tarár decóitta ziín asé, Mog decóitta, Bormá, Mog ziín asé, iín óilde gundha golaiyé de, bála manúic asé, lekin gundha bicí, no? Tuai tuai sai saiyóre ziín Rohingyare eri diyé de insaniyotolla. Busidongottí 200, Insingottí 400, Mondhúttu 100, éilla éilla eri diyé de, Arkanottú iín óilde insaniyotolla eri diyé de. Kiyólla iín eri diyé mane manúic eri diyé, 20-23 házar manúic eri diyé, mane 23,700 manúic eri diyé de, eçe 700-300 zodi Rohingya foijjé en hoilé forano. Baade ino za eri diyé, cúkuriya Allaye, zetókkon ma tuáñlla amor goríbo, tuáñr dua kobul goríbo, etókkon tuáñlla hámaka óibo, yían Allar amor. Etókkon tuáñlla faisala óibo. Tóile gundha cánda híine, iínoré ettefak gorí, ílla zodi Rohingyar uore, Rohingya ókkol de hámaka hoói faro, ítara yó hoói fare, Rohingya eri dile, Mongdhu, Busidong, Aikkaf, e elaka, Cokto, iínot ziínot Rohingya asé, iínot zaibo de, hítara nizor farate táibo de, eçe ar kiccú goríbar nái, kraim goríbar taráttu ar ki nái. Tóile Bormá ziín eri diyé, hítararé eri dibaró ettefakor mazé fulicor gaar uore rakí taráre eri diyé de kiyá, híinde kraim goróiya. Ítara maramari goróiya, hoijja fozzat bazóiya, hítara militarir manúic ziín NLD-ye dóri raikkíl. Mukammal ot fa zadde, duniyai yó zanedde. Militarir manúic ziín NLD-ye dóri raikkíl, hítararé fulicor gaa uore mamalaré rakí, hítararé eri di felaiyé dé. Luwek muwai cénda guwang diyan diyé, luwek gorí diyé dé, híyan. Tóile ítararé fúañti eri diba cókki diyé, tuáñra zo. Kiyá, ítara de hoói fare, militeri fulice hoói fare de, ítararé eri dile kailla gúliba yó dóde. Ítararé zodi aijja eri di, kailla ó dóde bútore gúliba goi. Toi ítararé cénda gón diyan diyé, toi Niceng tái no fare de manúic de hín sai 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 eri diyé. Cánti tái no fare de manúic hodún asé de, hín sai sai eri diyé de. Toi ítarar átor mazé botol diyé. Telor botol, petrolor botol. Ítarar átor mazé aró hoto kessú diyé. Ítara e elakar manúic o elakat zai eri diyé, hé elakar manúic o elakat zai eri diyé, hé elakar manúic o elakat zai eri diyé, héndilla goijjé beci issá. Mane, toi ratiya zeçé niki thaim bonor ottót, hotókkonot bon? Aijja 8 baze lóta bon né, yar baade tará neeliyóre fara fara oindóra dedde. Decóitta ókkole lof faiyé, kemerar mazé uiththé, kissú kissú elakar mazé kemera asé de, kemera híinor mazé uiththé, decóitta edikké ezzonore ezzone thani sulaiyóre, forot dóriyóre, baijjaiyóre, kuñur baijja fán baijjaiyóre saádde, ítara ratiya neeli aiccé de. Kissúye kissúye hoóiyo félaiyé, fulice añáráre iín diyé buli en hoóiyo félaiyé. Hoóileyo yían honó mamela doroj gorá foredde tuáñtte hoçé, manúic iín de dóijjo. Mamela gorá foribó de hoçé, fulicore eçé. Héçe kissú fulic militeri yó asé, ham tam giyói, héçe bútore góli giyói de eriya, ham giyói, kraim goijjé, hórafi goijjé, ham giyói, héçe bútore góli táikki iín ó eri diyé, gor goi. Toré abbar hamot bótti goijjúm. Toóu íilla gorédde eri, uitará decóitta ókkole kissúye goríyoré dáigi faijjé, ar kissúye de asé gorí dáigi nofaré. Tóile héçe modot gorédde gari ekkánoré yó bíraiyé ítara. Hokkán gari fottí elakar mazé modot gorédde ekkán Hindu nam loiyóre gari yían. Hindu nam loiyóre nam óiye de garir nam Krishna Maher. Garir nam diyé de ki? Krishna Maher. Híyan decóitta ókkole siné, Krishna Maher gari yían ítara de asé modot goré de. Hítara maincóre ehsáni goré de, hé komitir de asé sainbot lagaiya, hé komitir yíane fottí din goittó de, modot goittó de, hé iín de asé modot goré de. Krishna Maher hoódde gari yíanor nam. Toi Hindu nam eriya. Toi bazi zargói de, eçe honó militeri estemal gorédde, eçe Hindu Musolman honó giya nái. Bazi zargói de bos, no? Bazi zargói de, Hindu Musolman honó forók gorí no. Zare zetókkonot estemal gorá foré, hétókkonot ítara estemal gorédde honó hálotor uore. Bas. Toi gari beci issá e namor fori giyói. Modot gorédde, héinla fathir gari fori giyói. Ítara zaiyóre ze kissú gari toóindora der, ítarare de asé morissa morissa zal foran neeli zagói de, bicó no, bicór éinla eriya, bic zatiyo ges ókkol diyé, tel ókkol diyé, faní ókkol diyé, bic zatiyo, bicór sistemor faní ókkol diyé, boiyom hodún diyé, zare ek ek zonoré ek ek dóilla hátiyar ókkol diyé. Ziín garir mazé oindóre, garir mazé bum fúçe, garir mazé toóñca, gari oindóri more, gór ókkol oindóri fúçe, héndilla téndilla sis ókkol diyé, tará híin loiyóre kraim gorér raite rait bór. Kessú dóri félaiyé. Honnín gundha ókkol. Dháthore mong tarár eriya. Zibá eggúa de asé añárar ANP partir, Arkanor de asé ANP partir, zibá iye Rohingyare beci nuksan goijjé, zibá Dháthore mong hoór, híba eriya. Tóile híba dóil maincóre eri diyé de. Ziín bura. Eçe de añára siní de eçe bútore hítara dunúzon asé ya. Ue Heong hoódde íte loiyóre, Munci, Dháthore mong loiyóre. Toi ítara dóil maincóre eri diyé. Toi íinoré dóri félaiyé abbaró. Kraim gorédde dekór. Tóile buzá zadde ki, íinor zoriya ki buzá zadde, cánti anóno militerir átot, ítarar hoódde ki cánti, ocánti goróno tarár átot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.